lítil hreyfing og offita getur leitt til ýmissa svona lýðheilsu tengda sjúkdóma eins og hjartasjúkdóma og sykursýki og fleiri. Það eins og mjög sjaldgæft að þetta komi fram hjá krökkunum sjálfum, heldur kemur þetta fram þegar við erum mun eldri. Það sem að við gerðum að við mældum fullt af börnum en hér eru sko 100 þroskuhömlu börn sem eru svona aldurs- og kynjajöfnu við 100 ófötlu börn sem eru öll í almenna skólakerfinu. Þetta eru börn á aldrinum 6 til 15 ára gömul og öll fötluðu börnin sem og hinn voru vel fær að ganga og eða hjóla. Þólið mælt á hjóli, en þau voru alltaf fær að fara að ganga eða hlaupa ef þau fengju tækifæri til þess. Við tók svo eitt samanburðhóp í viðbót sem var hópur af fötluðum börnum, froskuhömluðum, sem að markvist æfði íþróttir, sem að voru að æfa þrisvar eða oftar í viku. Í fljótu bræði ASB þá almenn skólabörn og þá eru börn með þroskahömlun að þá eru mun fleiri börn þessar hvítu súlunar sem eru ofeit við erum glána nei þetta dögur þarna og þau eru líka fyrir mun lægra úthald. Þau ekkert barnana af sem 100 í þess að í hreyfingu náði klukkutíma á dag í svona meðal ákæf að hreyfingu. Það voru nokkur þeirra sem náðu þessu á virkundugum en þegar við tókum þetta yfir alla vikuna þá var ekkert barn sem náði. 70% hérna af barnanna ófötluðu töldust vera með það gott úthald, það gott ástandi að það hafi svona heilsu styrkjandi áhrif fyrir þau á meðan einungis 30% af börnunum með þroskuhömlun náði sama. Þetta leitt okkur það þegar við fórum að mældum svona blóðbreytur og áhættu þætti við efnaskiptasjúkdóma að þá fundum við hann lengst til hægri frá ykkur séð að það voru komin 5% eða 4 börn sem höfðu greinst með efnaskiptavill sem eiginlega algjörlega óþekkt meðal barna. Það svo sem ekkert óalgengt að fólk greinist á einhverjum af þessum þáttum hana sem eru hann uppi en ef maður greinist á fleirinu eða þremur eða fleiri þá greinist maður efnaskiptavill og talin koma í mjög mikinn áhættu hóp við að fá til dæmi sykursýki á unna sykursýki. Til að bera þessu saman þá tókum við börn með föllun, þroskuhömlun, sem æfðu sund 2-6 í viku. Þau voru meðal til að æfa 4-4,5 tími í viku. En þau voru samt að æfa með svona ákefð í huga. Nú grái kassinn sem þroskuhömlun börn sem að æfa íþróttir. Og þau sjáu þetta bara hverfur. Það eru þannig 2 börn sem að mælast með ofháum blóðþrýsting. Ég get bara sagt ykkur að strax að þau voru mjög einhver og fannst mjög óþægilegt að láta að mæla sig þannig að það geti að trufla mælinguna. Reyndar hjá aðeins fleiri líka. Og LDL, eða Low Density Lipoprotein, eru oft tengt matræði frekaldur með hreyfingu. Þannig að þetta geti verið því það að hérna matræði þeir eru ekkit endilega það besta.
Við þá skoðum líka hvaða sem að fær börn til að stunda íþróttir. Og áfram þóttná, þess að þroska hömlu börn og ASB eru almenn skólabörn. Þar kemur fram að sko, það mikill munur á því þegar við svörum þannig að fyrstu tveimur að vera í formi eða bæta sig í íþróttum. Talandi svona afreks íþróttalandið Ísland, nánast öll börn sem æfa íþróttir, eru í þeim til að ná árangri. Þetta sjáum við ekki svo mikið hjá börnum með þroskahömlun. Hins vegar hafa þau greinlega mjög neikvæða sjálfs líkamsmynd. Því þau eru íþróttin til að þyngjast, eða létt, neð, þyngjast ekki eða léttast, sem eru ekki mjög skemmtileg skilaboð. Mér samt alveg merkilegt að sko, einn þriðja af þeim ófötluðu börnum sem eru íþróttum eru í þeim meðal annars til að léttast. Það svo engin munur á því þegar við skoðum þessi svona félagslegu markmið, þau eru íþróttum til að vera með vinum sínum eða til að hafa gaman. Það engin munur á þessum tveimur æstu, en það munur á afrekshugsuninni og eða líkams ímyndinni. Almennt séð þá hreyfa fötluðu börnin sig minna, þau eru feitari og þau eru mun verra formi og þeim mun hættara við svona lífstílstengdum sjúkdómum jafnvel á yngri árum. En það alveg ljóst að þetta ekki tengt þeirra fötlun, þetta tengt í að þau bara hreyfa sig ekki nóg. Og það virðist ekki vera mjög mikið mál að breyta þessu í 4.5 tíma á viku. En hugsanlega eru leiðina sem við erum að reyna að fara ekki endilega það réttu. Þegar það sem að dregur ófötluðu börnin inn á æfingar ekki endilega það sama og dregur fötluðu börnin á æfingar. Takk.